Diphu Club along SUHRID schemes pen beneficiaries atum aphan cheque keron. ASU Sarihajan Regional Committee atum HSLC satlang ke-un atum aphan lapen prekjam atum aphan karcho. Dillai pathu aklam along Dillai Club League Football kepathu pangcheng pontanglo. Adap abirta along pen neli Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Club along Jakhong niphai nerkep arni SUHRID scheme pen beneficiaries atum aphan cheque kepajir pon amei kepado pon abirta KAT News apherangke pen birta nangpali. Karbi Anglong Deputy Commissioner pen patirpi ponsi beneficiaries atum aphan SUHRID schemes pen cheque kepajir pon. Labangso amei along HAD Minister Sum Ronghang, KAAC CEM Tuliram Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Roton Teron, MAC Ramsing Timung, Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. All Assam Students Union Sarihajan Regional Committee atum kachepatirpi pen Jakong niphai nerkep arni Sarihajan Higher Secondary School along porphai kre-isi apor karcho asai kedeng abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpali. All Assam Students Union mate thihek pen ASU Sarihajan Regional Committee amaiphu Biswajit Bora pen kachephaimphu pon amei along alohi kepachini chunbang Ritu Kakoti pensi apor enlo. Alohi aman pen ASU Central Committee Organizing Secretary Bedanta Saikia, ASU District amaiphu Bulu Borua, All Karbi Anglong TET Teacher Association achunbang Jitu Kalita, Purnima Gogoi, Diliram Terang lapen kethe keding atum chetongdun. Mei along kedamtang ahut Haryana along kepado Master Games along chir kejor along ingdeng kethom anong-e kelongdun abangphu Rajen Rongpi Negro aphan archo pon. Lason thakthaksi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day arni Best Farmer anong-e kelongdun abangphu Hemari Tokbi aphanta archo pon. Adunthu Hanjanglangso havar along pen kep mate HSLC asatlang angthek ke-undun kechengsi angdeng mate First Division atum aphan bang ingkoi ra hini abangphu bangphi atum aphanta archo pon. Mei along ASU Central Committee Organizing Secretary Bedanta Saikia pen lamthe kejai pon ke ning arong lapuson ong-edet pusita karcho pon long apot. Lake isi kecharlidun bom ove kimi atum aphan ning keparongdun aphan lasi aphrang ansose kecharlidun pameji aphan ahirjume pajirdunlo. Anparta bronze medalist Rajen Rongpi lapen Best Farmer Hemari Tokbi atum aphanta kachoro pajir ponsi karcho amei mesen pen pachun ponlo. Bokajan MAC constituency angkang Tinglijan, Kopabari Garo arong lapen Mora Godaiguri Garo arong along pining ningkan barla ahut Karbi Anglong alongle kanglemdunji angring thetan pusi Jakhong niphai nerkep arni KAT News along birta nangle. Hadak kedo arat atum pen birta kepachini ateng ke MLA Doctor Numal Momin sita kelang charidam ave. Kilik apor ahut ke lamthu lamdok pensi nangkachingki nangkachingvai. Bonta pini arni methang akhei aphan nangkelang pangkrevi. Lapen kilik ahut alamthe ke kachitengnedet ke ningduk olo pusi hadak kedo arat atum ningje rinti. Se kachelang ahem mesen ave, kejun alang mesen ave. Non kaphere meme abang ke lang kethe pen longle kanglemji angring thetanlo. Lapen non anta ongdung arong along ke rihing amita lele lang. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kechari asorkar ahut ke asap ke nanglanglang mate nangkerap dothulang pusi ongdung arat atum pherangke atum aphan birta pachinidun. Non malomso apor aphan birta mo ington pon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. EM barim Karlitang Ramsing Ingti Chom Rongme kedam ahut apor kachipidun apot Karlitang Ramsing Ingti adon arap Karbi Anglong Autonomous Council, Town Committee, Bazar Committee lapen Cotton Cooperative aphan ning kangsam kepajir. Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along CEM abang ave seta CEM Tuliram Ronghang alam ateng pen mekkri meklang apor ahut ningduk nangkachipidun lapen kedamtang session hall along seta alamo kechethan apor kepipon apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen chorolo pusi Karlitang Ramsing Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim adon arap lapen ahem asor atum pen kachoro pajirpon. Dillai pathu aklam along Jakhong niphai 8 arni Dillai Sports Association pen kachepatirpipon along Liladhar Teron pen kerap pajirdunsi Karlitang Ramso Teron chikimo amen pen Dillai Club League Football kepathu pangchengpon tanglo pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Dillai Football League kepathu kangpupon amei along alohi sarpo aman apeng pen 21 number Borjan constituency MAC Longki Timung chetongdun lapen KARSA Joint Secretary Babu Ingti alangli ta chetongdun. Anparta KSA Dillai Head Branch amaiphu Nobin Rongpi, KARSA Dillai aro amaiphi Rani Timungpi, rat saiklembang Joysing Timung pen chenglok kepathu kangpupon amei along penang kethe keding atum chetongdun. Labangso Club League Football kachepate along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun MAC Longki Timung arudeng pensi ingpuponlo. Dillai Club League Football kachepate kadokave pen teran 19 angbongsi pathuponpo. Kechengsi arni kachepatepon ateran atum lake Jirpo Chingrum Club lapen Morning Star Dillai aro angbongsi pathuponlo. Kepathu kecheng pen hin hin ateran ta kangtang khring ajok. Penang apor kepathupon aphisi Jirpo Chingrum Club atum ball pum thom thaplo lapen Morning Star Dillai aro ateran atum ball ipum ansi kethap unchot ajok Jirpo Chingrum Club atumsi labangso kepathu kangpu kecheng arni chepahaiponlo pusi birta longdun. Birta abangke lapu-an si kangtonpon-iklo, kardom.